lokal. Idol Joanne, please come in. Nangrugin, sinelebrara na ti LGU Karasi, iti Nutrition Month, itaabula na ti Hulyo. Nakikinimayat, departamento ken nagdudumang opisina, iti nakipagpartisipar, iti yung munang aldao. May sayang katikuk fest, ket nagbibinalo balanda, iti nang partuat na idumduma aluto, o sariti sa bunganay, when ti banana blossom. Pwede ket kaspaset, kipan naka-promote iti na sustansya at araon, aron bengay paunegtap na nasalan at ti bagi, iti sa tunggal maysa. Na duma-duma po tayo tinaaramid kasi ti susuptoron, susupsisi, ginataan na siomay ken na dumapay. Kiraragsak met amin, dagiti na si pagpartisipar, sa dito'y ipakita da dagiti talento da nagluto ken ng dekorar, when dito ng plating, kadagiti partuas da. Pinadakamat ng aktibidad ket ito metenti maika-50 ket may sa atawen asal celebraran ti gobyerno ken adaan daytoy iti tema food at nutrition security maging priority sapat na pagkain karapatan natin. Damag iti ti Karasi kadwa 99.5 Basin Lawag Idol John 15 Batak RMN.